Kapei, ape hikom genyinge hiro kake. Aikom ekum belo age atel kila dungkayai. Iskul loke mumnelang mengkengkom pengkumang adupe. Yaitu engko apotila gegodupe aime dobai kokom bipaya. Ngo mena petoklang kula aime dobai em bipe lagie. Ena, tani bilang kumang. Ini baru. Tani bim. Pokira. Oi. Apa supa kada no adak kon? Supa nga adak. De ingkua gedun. Luma, ya, aku kena. Apa ngepe moko? Apa, de sari no mang ada lalo. Neno gike dakken pete ima lalo. Ai, mama. Nom ngo hiro kom rokom pe kanga tu agom pope nama katuai. Deno tani bima lalo. De bima te kaimang. Kang ko kidarem da. Ekum pulang kula linggo hula mona mon kusu ima pe ai bu boto puyam. Ai, ai ye. Ai, mata ai ye. Ha? Ye tu. De. Sarkora long komoko. Ba de poto kom tani bimai. Kaju, meto. Ajin.